Na ivola i Apakuki na parofita, wase 1. Na vosa ni parofisai bibi sa raica ko Apakuki na parofita. A cava na kena dede, kemuni Jiova, meu sa tagi, ka kemuni sa sega ni rogoca? Au sa tagi vei kemuni ena vuku ni valavala ca kaukauwa, ia ko ni sa sega ni ia na veivakabulai? A cava ko ni sa vakatakila kina vei au na ca, ka vakaraitaka tale ga vei au na ka rarawa? Ia na veikove kei na veivakacacani sa tu ga e mataqu. A sa ia tiko na veileti, ka sa tubu mai na veivala. Ko koya oqo sa malumalumu kina na vunau, ka sa sega sara ni vakayacori rawa na lewa dodonu. Ia na tamata ca sa lawakitaki koya sa yalododonu, ka sa yaco kina na lewa vakatani. Dou rai yani vei ira na veimatanitu, ka vakasamataka, ka mo dou kidacala vakalevu sara. Niu na kitaka e dua na cakacaka ena nomudou gauna, dou na sega ni vakadinata, kevaka ena tukuni vei kemudou. Ia raica, kau na vakauqeti ira na kai Kalitia, na matanitu yalo ca, ko ya ka yalo riri. Era lakova tiko na veivanua e vuravura, me ra kovea na itikotiko sa sega ni nodra. Era matanitu vakadomobula ka rerevaki. Sa tubu mai vei ira ga na nodra lewa kei na nodra ka vakaturaga. Sa totolo na nodra ose ka bera na lepate, ka gu ni daukata vakalevu cake ena walifa ni bogi. Sa kabuacara na nodra ivalu e vodo ose. Io, era na lako vakayawa mai ko ira na nodra ivalu era vodo ose. Era sa vuka me vaka na ikeli sa kusakusa yani me kana. Era sa lako ga mai me ra ia kece na veivakacacani. Sa taudonu mai na matadra me vaka na cagi mai na tu i cake. A ra sa vakasoqona na bobula me vaka na nuku. A ra sa vakalialiai ira na tui, ia na turaga sa nodra ka ni veivakasewasewani. Na koro ni valu kece ga era sa dredrevaka, ni ra sa viriqele ka kabata. Sa yalo lelevu kina ko koya ka sa lako voli, ka na cala, ka kaya, sa nona kaukauwa mai vua na nona Kalou. Ko i kemuni Jiova na noqu Kalou, na noqu Kalou yalosavasava, ko ni sa bula mai liu sara se segai. Keimami na sega ni mate, kemuni Jiova, ko sa lesi ira me ia na veicudruvi. Ia ko i kemuni na uluvatu, ko ni sa tauyavutaki ira me ia na veivunauci. Sa savasava na matamuni, ka sa dredre kina mo ni vakaraica na ca. Ia ko ni sa sega ni vosota mo ni raica na ka e ca. Sa vakaevei li ni kemuni sa mai raici ira kina na dauvakacaca, ka tiko lo ni sa tilomi koya sa yalododonu ko koya na tamata ca? Ka sa kitaki ira na tamata me ra vaka na ika ni waitui, ka vaka na ka e qasi voli, sa sega e dua na nodra turaga. Sa siwati ira kece sara ga ki cake ena nona siwa, ka vakalawataki ira ena nona lawa. Io, sa vakasoqona ena nona lawa ni avi. O koya oqo sa marau kina ko koya ka sa reki. O koya oqo sa soro kina ko koya ki na nona lawa, ka vakama na imadrali boi vinaka ki na nona lawa ni avi. Ni sa ka oqo sa uro kina na nona ivotavota, ka vinaka na kena kakana. Sa ka oqo li ena dauvosa kina na lewe ni nona lawa, ka sa vakamatei ira tiko ga na lewe ni veivanua, ka sega ni lomani ira? Wase 2. Ena noqu itutu vakatawa kau na tu ga, ia kau na tiko ga ena dela ni bai kaukauwa. Ia kau na vakatawa tiko meu raica na ka ena kaya mai vei au ko koya, kei na ka meu kaya yani niu sa vunauci. A sa kaya vei au ko Jiova, mo vola na raivotu me macala ena papa ni volavola, me wili drodro sara ko koya sa wilika. Ni na dede mada na raivotu me qai yaco na gauna sa loku. Ia ni sa yaco na iotioti ni gauna, ena qai vosa, ena sega ni lasu. Kevaka ena berabera, mo waraka ga. Ena yaco vakaidina ga, ena sega ni berabera sara. Raica, o koya sa viavialevu sa sega ni dodonu na yalona e lomana. Ia ko koya sa yalododonu ena bula ena nona vakabauta. Ia na waini tale ga sa ka ni dauveivakaisini. Na tamata viavialevu tale ga sa sega ni tiko mai vale. Sa vakalevutaka ga na nona domo ni koco me vaka na ibulubulu. Io, sa vakataki mate, sa sega ni mamau rawa. Ka sa vakasoqona vata me nona na veimatanitu kece ga. Ka sa vakasoqona vata me nona kece ga na veimataqali. O ira kece oqo me ra sega beka ni taurivaka e dua na kena vosa vakaibalebale, io, e dua na kena ibole ni veibeci, ka kaya, ena ca ko koya sa vakalevutaka na ka sa sega ni nona. A cava na kena dede ka beitaki koya e na ivakadinadina? E na sega li ni vakarusai na nodra tu cake ko ira era na kati iko, ka yadra mai ko ira era na tauri iko vakaukauwa, ia ko na qai yaco me nodra itoki ni valu? Ia ko iko, ni ko sa vakacacana na veimatanitu e vuqa, e na vakacacani iko kina ko ira kece na vo ni veimataqali, e na vuku ni kedra dra na tamata, kei na ivalavala vakausausa e caka e na vanua, kei na koro, kei vei ira kece tale ga era tiko kina. E na ca ko koya sa rawata vakaca na iyau me nodra na nona mataqali, me tauyavutaka ki cake na nona sova, me maroroi kina ko koya mai na kaukauwa ni ca. Ko sa bosea na ka e na madua kina na nomu mataqali, ni ko sa muduka tani na veimataqali e vuqa, ka sa ivalavala ca me ca kina na yalomu. Ni na kaci na vatu mai na lalaga ni vale, ia na ivakadei mai na loma ni kau ni vale e na rogo yani kina. E na ca ko koya sa vakatauyavutaka na koro e na dra, a vakataudeitaka na koro e na caka cala. Raica, sa sega li ni vu vei Jiova ni lewe vuqa ni ra sa oca na veimataqali me kena na buka waqa, ka ni ra sa veivakaocataki vakataki ira na veimatanitu e na vuku ni ka wale sara? Ni na roboti vuravura na kena kilai na lagilagi i Jiova, me vaka sa ubia na wasawasa titobu na wai. E na ca ko koya sa vagunuva na kai nona, io, ko iko ka sovaraka na nomu cudru, ka sa vakamatenitaki ira tale ga, mo raica kina na nodra luvawale. Ko sa vakamaumautaki e na madua ka segai e na lagilagi. Mo gunu tale ga ko iko me votu mai na nomu sega ni cilivi. E na vagolei sara vei iko na bilo e na liga imatau i Jiova, ia na veivakamaduataki velavela e na tabonaka na nomu lagilagi. Ia na ivalavala vakavusausa kei Lepanoni e na ubi iko, me vaka na kedra veivakacacani na manumanu sa vakadomobulataki ira, e na vuku ni kedra dra na tamata, kei na ivalavala vakausausa e caka ki na vanua kei na koro, vei ira kece tale ga era tiko kina. A cava na kena yaga na matakau ceuceu sa ceuta na kena matai? Na matakau e vakawaicalataki, kei na ivakavuvuli daulasu. Me sa vakararavi li na kena matai e na nona cakacaka ni sa cakava na matakau galu? E na ca ko koya ka kaya ki na kau, Mo yadra mai, ka kaya tale ga ki na vatu galu, Mo tu cake. Me ivakavuvuli li na ka koya? Raica, sa botani e na koula kei na siliva, ia sa sega sara ga e lomana na icegu. Ia ko Jiova sa tiko e na nona vale tabu, me vakadirorogo e matana ko vuravura kece ga. Wase 3. A masu i Apakuki na parofita. A sere me vaka na siki ono ce. I Jiova, au a rogoca na kemuni rogorogo, kau a rere. I Jiova, mo ni vakabulabulataka na nomuni cakacaka e na veimama ni gauna. E na veimama ni gauna mo ni vakatakila mai. Ni kemuni sa ia na cudru, mo ni nanuma na yalololoma. Sa lako mai Temani na Kalou, io ko koya sa yalosavasava, mai na ulunivanua ko Perana. Sela. Sa ubia na mata ni lomalagi na nona serau. Ia sa sinai ko vuravura e na vakavinavinaka vua. Ia na nona lagilagi sa vaka na rarama, ka sa cila mai na ligana. Ia sa tabonaki ga mai kea na nona kaukauwa. Sa liutaki koya na mate dauveiveitauvi. A sa muri koya na qilaiso sa waqa tu. Sa tu ko koya ka vakarauti vuravura. Sa vakarairai ko koya ka sa dui vakasevi ira na veimatanitu. A sa dui biubiuti na veiulunivanua makawa. Ka sa cuva sobu na veiulunikoro ka tu mai liu. Sa tawa mudu na nona cakacaka. Kau a raica na veivalelaca i Kusani ni sa rarawa sara mai. Sa yavavala na isulu ni vanua ko Mitiani. Ko ni sa yalo ca li, Jiova, ki na uciwai? Ko ni sa cudru li ki na uciwai? Ko ni sa lesava li na waitui? Ko ni a vodoka kina na nomuni ose, na nomuni qiqi ni dauveivakabulai? Sa ucuni sara na nomuni dakai titi, me vaka na vosa ni bubului vei ira na veimataqali, io, na nomuni vosa. Sela. O ni a kasea na vanua me uciwai. Sa raici kemuni na veiulunivanua ka sa sautaninini. Sa vo bale mai na dobui. Sa tabalaka na domona na wasa titobu. Sa dodoka ki cake na ligana. Na matanisiga kei na vula sa tu vakadua e na nodrau itikotiko. Ni sa cila na nomuni gasau era sa lako. Ni sa serau na nomuni moto makamaka livata. Ko ni a lako voli yani vakacudrucudru e vuravura. Ni kemuni sa lesa, ko ni a butuqaqia na veimatanitu. O ni a lako yani me vakabulai ira na nomuni tamata, me vakabulai ira ko ni a lumuta. O ni a vuetaka sara na ulu ni mataqali sa ivalavala ca, ka vakarairaitaka na vuna, io, ki na vu ni domona. Sela. O ni a laubasikataki ira e na nona moto dina na ulu ni nona veikoroqali. Sa ra cici vakacovulaca mai me vakasevi au. Sa nodra ka ni reki me ra kani ira lo era vakararawataki. O ni a lako ga e na loma ni wasawasa, ko i kemuni kei na nomuni ose, e na isoqosoqo ni wai levu. Au rogoca ka risi na bati ni ketequ. Ni sa rogo mai, sa yavala kina na tebe ni gusuqu. Sa curu ki na suiqu na vuca, ka'u a sautaninini tu e yavaqu. Ia ka'u na vakacegu ga e na siga ni rarawa. Ni sa lako cake mai ko koya vei ira na lewe ni vanua, ena mai kabai ira ko koya. Ia ke sa sega ni seraki na lolo, ka sega ni vua mai na veivaini, ka sa yali na vua ni olive, ka sa sega tale ga ni tubura na kakana na veiwere, ke muduki tani mai na bai na qele ni sipi, ka sega na pulumakau e na loma ni bai, ke'u na rekitaki Jiova ga, ka'u na marautaki koya na Kalou, na noqu iVakabula. Sa vu ni noqu kaukauwa ko Jiova na Turaga. Ena cakava na yavaqu me vaka na nodra na me kila. Ia ena kauti au tale ko koya me'u lako voli e na noqu veitikina cecere, vua na domo ni sere e na nikinoca. Emeni.